sekali hamna dong yaw. Salah, masa mau ke Joko sini. Ini kan sisna naik nengke setiang nengke. Marah mici kena. Kang sunang lah. Veteran nih. Good morning, logoफोर नोंथांमोनखौ जोंनि गोदान मोनसे भिडिअआव बरायलायबाय। नै मालाय थरायना बियावसरनाय माबाखौ साजायबायानो दायो खानो बिहामजो बिखुमजो मेल मारिबाय दं। मा मेल गायबाय दं नोंसोरियाव बिहामजो बिखुमजो? हा खासि जादो खासि खाथं थं जना दं सं बा बया जादो सं मा जादो? मुरि एवनाय ini nih video nih desain kartu ini nih desain kartu nah karena kartu nah desain apa itu desain ya mana karena harus terkenal manusia isi foto pun terkenal mana kali jadi nang na de mawar Didi mawar tahu sih yang kayak ya sebenarnya kayak cik tahu ya sebenarnya ini kata ini ya ye play button ke udah lihat no abisnya ye dono kone ye dono Nah, ang ketika ini video mana via kami tiga, engkau kurang nese video mana ini video kami tiga engkau kurang apa? Engkau kurang beban siapa? Kamu? Mau belas lebih men, mau belas lebih men terus. Engkau kurang apa bar? Masuk dia. Itu apa menjadi nama engkau kurang? Engkau kurang. Solim apa bar? Kau bawa hai dong. Dapat engkau menjadi nama. Kaman mau nenggar deh. Kaman mau nenggar. Nama anda bedam, hah? Bapak, ini bar satu di dalam ya, Mpai, udah kalam ikan. Dah kalam namanya kalam tanangan ini. Mama yakam nangga. Cina takkan gara. Mama yakam nangga debungnya. Mama ya railway ni mata IT ini maba. Oh, Mpai. Last year ini April ni kita riom. Mpai. Ayah, mandel mau kerale, hah? Mandel nggak? Kau makan kan ke? Kabun kalam tar. Kapan bisa karak ya? Poya domoy le, poya domoy ba. Kami be domoy berat ne ba. Apply kalam berat domoy bayar. Kalam nanti mana ba be lagi sih menanggen. Kalam menanggen ya. Wah, kencan mau zakana. Maya? Dom tidak tak akar denang. Mbe? Mbe? Nung itu kalau apa besi lo zakam. Dah, bener nih ane nung mantu. Das mantu mama telung wartu nih. Cakra kan bisa nggak? Nih inter das las matelung tuh nih. Ya, matelung tuh nih. Mantap bawa rele. Nate ya. Udah kayak nih no, tang lainnya nih headmaster ya. Ya, headmaster tang lainnya nih. Tolong kefer, angkat tuh engkau kurang hidden ayam, pekangrang, kungrang, kalam gasnya ada manusia. Sekali hamna dong yaw. Ani sunan tersiapa? Namanya peran ada nih sunan ini ya. Iya, papa kamu dulu, kau lah, susah. Masalah nih, sunan tersiapa sudah kenapa? Obe sunan ni. Tunggu sunan ni, obe. Si sunan ni tersiapa nih lain hanai terni zabai nih nggak? Stop. Power. Maraza. Yang kamu sana ini macam? Deh. It's why. Neng tuh sih kan ni na sana hala. Neng kau baru kau kayak sobar rumah hampuri nani.
Tuna zaban जाबाय आरो नोंखौ नेबाय थानो हायो जा आरो मोजांसो जादों आंहा बासायदो मावनो दांनो इजों ओंखाम जानो हायो मानसिया फान्थाव सेफ्लेनाय इजों ओंखाम जानो हायो जायाबाथालाय आं मेल गैया दै नोंदो नुवाखै खानसिफोरा बोरै लेंहरबाय दं खामानि मावफै एन महिला दे होननानै जायालै थावबो नांबावाखै आलौबो नांबावाखै नों बायदि अमा राजा नुवाखैलै आं दुनियायाव जानाय लोंनायदोनो बोरखे बुरखा सानफ्रोमबो इनोल' खतनाया इना जालायनोसै लोगोफोर नों बायदिया मिसि जाफ्लानायसो जायो मावा दाङा न' सिङावनो गोजोमना थाग्रा अमा राजा ओरैनो गां जाफ्लालायनोसै फान्थाव सेफ्लेनायसै ओमफ्राय मालायनि बेदरफोरखौ लाना फैबावबाय फान्थावफोरखौबो आखाइ सुनानै सेफ्लेगोना सेफ्लेयाखै एखौ पात्ता गैया नुहैदोबा जानाङा बोसोरसेनिफ्रायलाय माखौथो जाबोबाय थाखो सानफ्रोमबो फुंनि सानसुफुनि मोनामनि संनायखौलाय फुंनि सानसुफुनि मोनानि संनानै सोर जागोनबाथ' नों बेमार जानानै दालाय थैनांसिगौ नोंनो लाबदो फान्थावखौ नोंनो लाबदो निजिनो लाबना निजिनो जानो बानाङा जानोबा जाजायाबा बोरैबा जागोन बाथ्राया दालाय मानोथो जादो गब्बा गब कद जाबावगौमोन मानि थाखाय कद जायासैनो मिथिगौ बुगाव इयो ओंखामा गेफे जादो इदजङो ओंखामखौ नों बायदिया जानाय लोंनायदो जेदा जेद मालाबा ओरैबायदि हाखराव गोलैगोन मिथिबाय नोङो गावखौनो गाव बुंस'नो हानाय नङा माबायदि ओंखामा माब्लाबा गेफे जागोन माब्लाबा गोथां जागोन माब्लाबा खामथाबगोनबो इदि जाया इखौ सहायनो हायाबा नोङो हुवानो जाथि नङा मिथिबाय सहायनानैथ' जागासिनो नै माखौ जागोन बेखौ जायाब्लाय ओंखाम गेफेखौ सोमना जानांगौ दे जाखांबाय नालाय सुखादो बोरलै बेबे ओंखाम ओंख्रि गोथावबासो खानसि खरै सुनानै होनायलै नै खानसिया फै गांगा दफा आंखौ सुखै होनदो आं इखिनिखौ सुगोन नाङालै बाबा जानायखौबो सु ओमफ्राय सा लोंनायनि बाय आं बुंखौ सु दाय जानायखौ सुनाङा दे पैसा मोसों Wow, this is beautiful. This is my husband. Wow, look at Baby. Ayna. Mama temannya. Kenasong. Ang nagkamano na mitzbe. Idi kan sisna na kaning gusto yang ningga. Ningga idi kan sisna na kanang ningko ono mitzbe. This is your reality pass. Reality work. Wow. Hagen. Cinta kamu na. Arunai ni gosla hagen, gamsa hagen. Tuh mau foto shoot kamu nang sih. Bisa kan? Gangga tupa, hinjau nangguli apa? Kok kerja? Hat, mau kerja nilai. Coba jarni. गावनि जानायखौल' सुनो नागिरमारो मिथिगोना थां सुनांला लेथ्रा नुयो फैसा आङो फैसा हो दोन खारग'लायबाय जाय जाखामानि मावो बेफोरबायदि बुखि जाय बुस्थुखौ होनो हाया बेखौ बुखि थां फैसा नांलायगोन नोंनो खानसिबा फैसा गोसों गैये दोनदोसै जय हनुमान के Disaruh kayak ini, mansur. Ya, garuh kayak song. Manin peman karena malam tuh nggak, malam tuh kayak song. Bisa gasuh pilai mai. Gau nih kurang lana nih. Empe, ya. Makar malam tuh mana nanti aku. Ya ini, ya.
Kita datang dah. Ayak keren tiga nane. Jut one deh. Ready, get set go nama. Hinjawa फारसेथिं माइ लामदो आं जनानै नायबाय दङ लोगोफोर ओरैहाय बेफोरबायदि हिनजाव मावथि मोननानै आं जनानै ओरैनो जानांगौल' मोननानै मा नांबावगौ जिबनाव नाङा बिनिफ्राय जेबो नामा सासे लाबावनो जागोन दा लाबनायनि बाथ्रा बुंबाय थानाङा दैया बिराद बिदियाव खांनाङा अ मोदोमना नाग्रा लाबावनांगौ जाहैबाथ' लाबोलै लाबो बस्ता बुद्रुनाय बायदि बुद्रुगोन नामा आं थासान्दियाव माब्लाबाबो जानो बस्ता बुद्रुनाय बायदि बुद्रुगोन नामा ओरै खायथा खायथा नामा माबायदि आंथ' सासे इउटुबार अ नोंखौ कि हाराम जादों बुंगोन तला दोनगोन जानाय खिनाय हासुनाय अनलायनाय खर' मोखाङावनो मोखाङाव रिस्टाव लाखागोन ना खाफालाव रिस्टाव लाखागोन ना केमेराखौ ओरैहाय साला मा जाबावगोन हिनजावखासो दे